30 октября — одна из скорбных и печальных дат в истории ингушского народа, которая затронула судьбы сотен семей. На территории комплекса сегодня много очевидцев той жестокой несправедливости, которые делятся своими историями. Они из числа тех десятков тысяч человек, которые остались без крова и вынужденно покинули места своего исторического проживания. И самое тяжёлое, невосполнимое то, что многие из них потеряли своих родных, а сотни до сих пор не могут найти близких и похоронить их, как полагается. 32 года прошло со дня огромной трагедии, но боль утраты и горечи у ингушского народа до сих пор не проходит. Около 500 погибших, лучшие представители народа, молодые парни, старики, женщины, дети. Более 200 человек до сих пор считаются без вести пропавшими. Три с лишним десятка лет в поисках своих родных и семья Буружевых. ШолгӀа баьхаб са даи нанеи, тха вежарий. Тхо укхаза арадаьннадар дерригаш а. Шоай цӀенна юкъе ба са, тха нана араяьнна хиннай ший виӀий йиӀиг, хьал спутниках городоке хьалъйига аьнна. Ер юха чуеча, даар йоагӀаш, цӀагӀа хампли ма хьахьокхал, хьал шин коара дезал ба тха ераш. Са даи кхо воша ва, хьалъе деррига чурташ, ворхӀ чурт тха наха оттадаьд. Са да ва Ами Ӏусман Буружнаькъан, цун къонгаш ба Дауди, ИбрахӀими, Хизри. Са даь-воша Мухьмад ва, Ами Мухьмад, цун йоӀ, йиша я Ами Маднат яхаш, цун воӀ ва Буружев Ӏадал-Ӏазиз, хьал да йистера вар ва из. 32 шу да затӀе тха нах тхой тӀехьа ца кхувш, агӀани хиннар-даьннар фу ца ховш. Тхой конституционное право реализовать яхаш, цхьа гӀазкхий Ӏаьдалах аьлча хӀама дий. Мы имеем право знать о судьбе своих близких. Мы хотим по одной косточке хотя бы захоронить, и чтобы вот эти могилы пустые обрели своих обитателей, и чтобы мы, как нормальные люди, мусульмане, пришли бы в пятницу, прочитали бы дуа, посетили бы могилы наших родных. На траурном мероприятии представители власти, депутаты, интеллигенции, гости из соседних регионов, общественные деятели, молодёжь, женщины, дети. Здесь люди разных возрастов и профессий, которых объединяет общее народное горе и желание отдать дань уважения жертвам репрессий. В ходе официальной части митинга к собравшимся обратился имам центральной мечети Назрани Хизыр Цалоев. Къахетаме волча АллахӀа ше вай байнача наха гешт долда. ТӀехьа тӀагӀоргдолча вайга Дала гешт долда. Тахан вай мехка укхул бехкегӀа йолаш моттиг яц. Боша моттиг я ер. Укхаза вай хьадахкар тахан боша таьзет даьхкаш санна да вай. ЦӀаккха укх метте вай вӀашагӀкхийтача, вай нах эзделаца доаца дош ца оалаш, массаза а укх наха гешт дар дехаш, кхывола саг лаьца къаман цхьаккха хӀама доацаш, шоай бокъо хьаехарал сов, иззал эздий болаш, шоай болх Даьлага дӀа а бенна, хьоасталуш нах вӀашагӀбеттабеннаб укхаза. Дала Къуръан тӀа а йоах, Веза-Воккха волча АллахӀа: «وبشر الصابرين», сабар деш болча нахага кхаъ баккха, йоах Дала вай пайхамарга. Уж нах Дала къахетам бергбараш ба, уж нах Дала нийсбергбараш ба. Дала царех долда вай. Дега чура вай болх АллахӀага дӀалургба вай. ВӀаший къинтӀера довргдар вай, вӀаший дукха дезаргдар вай. Цул чӀоагӀа долаш дола хӀама хьаэцаргдацар вай, Даьла вайна раьза хилара. ЦӀаьхха дош а, е аьттув болаш аргда аз, е кашамаш тоадеш а дукха къахьийгад Микаилас. Ер санна вай мехка дукха кашамаш тоадаьд. Вай мохк хозбеш латт цу балхо. Из деррига хӀана вӀаштӀехьадаьннад? ВӀаштӀехьадаьннад вай мехкдаь Мухьаммад-Ӏалии цу Микаилии юкъе барт боландаь. Вай барт хуле, кхы а дукхагӀа хӀамаш даргда вай вӀаштӀехьа. Вай мехка бокъо меттаоттае вӀаштӀехьадаргда вай. Дукха дика хӀама де вӀаштӀехьадаргда вай. Веза-Воккха волча Дала ше вайна юкъера барт денгара ди массадола чӀоагӀа болба. Цхьаккха эгӀазлоно, дунен къамаьлаш царна юкъера, вайна юкъера барт эгӀа ма болба. Укхаза сагӀа ду е моттиг е, е сагӀа лургдолаш, е хӀама вӀашагӀделлар вай паччахь ва, Мухьаммад-Ӏали ва. Дала къоабал сагӀа цунна долда. Укхаза къахьегаш мел волчунна Дала сагӀа долда. Укхаза хьа мел веначунна Дала зерат долда шун. Дала ший духьа долда вай леладер. Те печальные страницы истории ингушским народом не забыты. Буквально за несколько дней тысячи людей вынуждены были покинуть свои дома в Пригородном районе и городе Владикавказе. В результате в Ингушетии оказалось более 70 тысяч беженцев. Память об общенациональном испытании должна быть сохранена, отметил председатель Народного собрания Ингушетии Магомед Тумгоев. Для нас, для ингушского народа, это очень памятный день. Это трагедия 92-го года. Но, тем не менее, сегодня вся Россия отмечает День памяти жертв политических репрессий. Мы знаем, что миллионы людей были погублены, сидели в лагерях. Вот эта трагедия продолжилась, начиная с 44-го года, с высылки нашего народа. И можно отнести и 92-й год к этим трагедиям. Просто нас оттуда принудили, чтобы мы ушли из своих домов, со своей территории. И по сегодняшний день этот вопрос остался открытым. Сегодня мы должны ориентироваться, чтобы это больше не повторилось, чтобы подрастающее поколение уже должны по-другому смотреть на эти трагические события. Ну, никак не должны это забывать, что люди должны вернуться в свои дома, те, которые ещё не вернулись в прежнее место проживания. Поэтому здесь будем всячески, и парламент, Народное собрание постоянно вот этот вопрос держит на контроле, и ориентир главы республики Махмуд-Али Макшариповича тоже, он постоянно на контроле вот этот вопрос. Поэтому мы все одинаково вот в этих вопросах переживаем, знаем, что это наша общая трагедия, что это коснулось каждого ингушского дома, каждого человека. Дала вайна цу тайпара хӀама вай къаман кхы тӀа ма кхоачалда. Хала хӀама да из. ХӀана аьлча, из хӀама постоянно чу а долаш, новкъа а долаш, лелийга хов сона. Цигара Ӏобехка бола нах вай чӀоагӀа ди долаш, сий долаш, къонахал долаш нах ба, беха дӀа ца болхаш, тахан вай мохк, вай моттиг лораеш дӀа латташ ба уж къонахий. В ходе событий 92-го были уничтожены 13 из 15 сёл Пригородного района, в которых проживали ингуши. Было утрачено 90% культурно-исторических ценностей ингушского народа. Разграблено и разрушено до основания около 3200 домовладений. Потери трагедии невосполнимы. Соболезнования погибшим выразил первый вице-премьер Ингушетии Магомед Евлоев. 32 шу хьалха моастагӀаша баьча дийшача балха 342 саг вийра. 198 саг мичав ца ховш вайна дӀаваьлар. 70 эзар саг ший бахаш бола гӀишлонах бийхар, тӀатхов боацаш бисар. Из денош вайна дицдаларгдац, дицденнадац. Цхьабакъда, из санна къахьа денош вай къама, вай мехка кхы тӀакхоаца доацаш, вай барт безаме хила деза, вай иман, ислам чӀоагӀа де деза. ХӀара саг вай къам, вай мохк бахалба яхаш къахьега деза. АллахӀа гешт долда байначарна, АллахӀа къахетам болба царна, АллахӀа ялсмален чу совгӀат лолда царна, Везан Даьла. Амин. Ахмед Местоев сегодня приехал со своей тётей по отцу. С самого начала траурного мероприятия продолжает вглядываться в запечатлённые на фото лица родных. Это его отец и три двоюродных дяди. Все Местоевы из селения Октябрьское. Мужчины до сих пор не найдены. В момент трагедии Ахмед был далеко от дома, а когда вернулся, уже было поздно. Со цу хана цӀагӀа хиннавац, со деша вагӀаш вар арахьа на тот момент. Со цӀавеча уже хургдар хинна даьннадар цига. Кхалнах, бераш гӀаш арабаьннаб по полям. А ераш юхе бисараш, цар иштта дӀабигаб. ХӀама дац ма дале тӀа дар аз, эггара чӀоагӀа цхьаккха тайпара. Ха дӀаяьнна яле, фуннагӀа хинна дале, нах буцбалийта йиш яц, моттиг йицъялийта йиш яц. Тяжёлыми историями делятся женщины, которые наравне с мужчинами выстояли и выдержали выпавшие на их долю испытания. Многие из них находились в заложниках и наблюдали акты жестокости. Другие делятся, как по полям, горам, через реки спасали свои жизни, детей, стариков. Тхо жӀардаьнна даа дага ма доагӀа сона, сиха 32 года даьннад со аре. Цхьа шу бар бутт баьнна каьк вар сога. Мел хала бар из никъ? Шоаш цхьана ярий шо? Могаш маьрича яр са, астагӀа йолаш текхаш. Хала даьхкад, къамаьл дац. Ежегодно траурное мероприятие посещает Лида Шанхоева. Её мать Набист Межоева из Назрани была одной из свидетельниц ужасной трагедии. Она проводила полное омовение усопших, помогала в подготовке погибших женщин и детей к погребению. После её смерти в народе приняли решение похоронить её здесь, рядом с сотнями тех, кого она в 90-е проводила в последний путь. Бийса йоаций, дийнахьа ди доацаш, духьал уж дакъий душдий лаьттар тха нана. ХӀанз укхаза йоалл из. Дала къахетам болба цох. Де, яхаш, дукха дайра хьона наха бӀарг. Мел дукха адам дар цу хана деннар. Вай Дала лорадолда, кхы тӀа ма кхоачалда из. Хала хӀама дар хьона. Это была рана, нанесённая всему ингушскому народу. После испытаний 40-х люди не могли и подумать, что в год восстановления своей государственности на их долю выпадет горе такого масштаба. Жители республики тогда мгновенно бросились на помощь, помогали беженцам, хоронили тела, покупали медикаменты, одежду, ездили на опознание. ХӀоъ ма даьд дий хьона, чу ма ийцаб дий хьона. Са гаргара нах бакъдар аьлча, са уттай болча дий хьона, дӀа Бариев Руслан яхаш вар са бажа дий хьона. Цун цу утташкахьара нах бий. Уж берригаш дий хьона, цу цхьан цӀагӀа дар тхо дий хьона, де дацар хьона цун дий хьона, цхьа комнате, ши комнате йолаш цӀа дар из. ВаллахӀи, дера цу чу Ӏаш даьхкача хана, цхьа кӀира ма даьккхар оаха дий хьона, цо чу ийца дий хьона. Да, мала, ший мел дар дий хьона, цига дий хьона, хьадан дий хьона, тхога хьожаш ма хилар из дий хьона. Тхо даьха мехка цхьа 40 саг дагӀар, 50 саг дагӀар тхо. Ялха ворхӀ ди дар тхо арадаьннача хана. ХӀара мишта яр аьлча, сволочь, нах, заложникаш обменяться даь, цар хьабалар хӀираш да, оаха дӀабалар, кегий нах дӀабалар. Тхо цар, цу Дала къахетам болба, ташна Ӏочуделар. Цу хана, цӀабаьхкача хана, нах дукха чу а ма йийцар оаха, чубоагӀаш беш, из жо царна гӀулакх деш хьожаш. Вай могар хӀама даьдар оаха. Это 32 шу яхар дукха ха я. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Участники митинга навещают могилы родных, молятся за них и долго стоят рядом с могильными памятниками, вспоминая и переосмысливая пережитое. После реконструкции комплекса «ГӀозот Кашмаш», проведённой Микаилом Гуцериевым, территория значительно преобразилась, отмечают жители республики. Это тоже стало проявлением почтения, уважения жертвам 92-го года. Память о погибших на территории комплекса по поручению Махмуда-Али Калиматова организован сагӀ. Угоститься смог каждый посетитель. Дика сагӀа даьккхар ара, дика моттиг йир, Дала ший даьккха, шун дагадехаш, Дала къоабал сагӀа долда, Дала беркат долда, са шоай байнараш дӀахо, Дала сагӀа долда. Байнарашта Дала гешт долда, гӀулакх даьрашта баркал хилда. ВӀашагӀкхетар Дала ший беркате долда вай, байначарех Дала къахетам болба вай, корбанца бараш Дала могаш-маьрша цӀенах кхеталба вай, Везан Даьла. Бусалба наьха хӀанз мо барт болаш, хӀанз мо цхьоагӀо йолаш, дӀачакхдала Дала низ лолба вайна. Из сагӀа денна, из моттиг еш, из нах биц ца балтара, из даг мел дийхачун, гӀулакх мел лаьцачун, дакъа мел лаьцачун Дала къоабал сагӀа долда. Даьла духьа хилда. Обслуживают старших и помогают молодые парни, девушки, волонтёры. Каждый из них внёс свою лепту в организацию мероприятия и считают своим святым долгом прийти и отдать дань уважения в общенациональный траурный день. Цу кхетаче хӀара гӀалгӀайчен декхар да, укх метте хьавар, шоай даьй-ноаной дагабоха а, царна тӀера садоахкаш метте дакъа лацар а, гӀулакх дар а, тахан кагийча наьха декхар да цу кхетаче, боккхийча наьха гӀулакх дар а, цар сий дар а, хьабаьхка-баьхка, укх байнача наха тӀера дуӀа дар а. Прошло 32 года, но справедливость не восстановлена. До сих пор беженцы не могут вернуться на родные земли, в свои дома. Несколько населённых пунктов Северной Осетии включены в водоохранную зону и закрыты для возвращения. Острым остаётся вопрос трудоустройства и совместного обучения. Память о погибших и пропавших без вести осенью 92-го. Участники траурного мероприятия прочитали коллективное дуа. Диана Дударова, Сулейман Костоев, Магас 24.